Maonlaí, coming seo Stiúideo Cuan sa Spidéal. Fechait amach ar chuan na gaiileh. Fáilte roimh isteach a chairde, caigí webh an lá, tógigh fosca, an seo I gcóin an cheoil.
chóide tá muid an seo réidir na Gaeltachta agus imime hánta tá daoine go bhfuil mise tréis sult agus inspráid a ghlacha as a bheith géisteach leo le ling mo óige agus mise teachta níos tá na mílte cuimhní a gom a ggéis leis na daoine seo Paddy Glackin agus Dónal Lunny tá fáilte rómh. Chéad maigad léim. Maigad léim. Cad a hainimar an son, the Miscover Mountain agus the Hag at the Churn. Hag at the Churn. Yeah. I name an dácheann go mór the Hag at the Churn. Sin Sean Port and Bothy Band. Yeah. Seo, cúine muid orin leis a ceoil? Seo couple riil, an cé cean as íthar chun an chlár arís for mission riil seo ó John Kelly, fiidir ar cáiliú agus ach seo riil for session on a bhathair, concertina riil, sean concertina riil atá. Agus an tarna cean dólaman the Mary Sisters, dólaman cean seo ó Ahar Finbar Fury, Ted Fury. Thug session agus rinne Franco Higgins cinál tafadar seo cearníar seo harfs na dahadaí ach dóla mission an leagan seo ó Ted Fury agus an trí cean an leagan de chuid Lado Byrne Vigilars conduct ligi den réal coaching ríis the Silver Spear. Míoch Ted Fury a simmint, nó cárólamig tú é? Well, nuair a bhí me sé óg bhí club am clear the St. Mary's Club, he's in Church Street. Agus le linn leiche sir an tauri ver a mahar mis isteach I géisi leis na sean ceoltarí agus mar bhí an ceol ag tám sin bhí sé rudbag fíorún am lia agus bhí sé an nimmel, so ní mór an áit ní róis na táhar ní rud bí mar sin. So thug mahar mis isteach sin cúplaúir agus fuimiid an nachal hart just a géisteach leis ceol ach bhí Ted fá seisna an golua san ihe agus bhí sé sinnim le séin. Ach da cumne go míthe bháin just bhí me sin play all hart le eile agus, but just thulamén tún seo bhí sé sénim agus just dúirmen ar le cén taine bhí a tún agus dúir the Mary Sisters. Agus níor lech me seáide bí ar inéisiach. Seachtain inéisian ar éisrí me stísa club agus dúir sé gotin seo agus thug sé pí papir agus bhíon rud scríomh amthaige. My goodness. So sinna cinál bhí sé fearí a fíl flathúil a bhíon. Agus thug sé sin dú. So sin mar hanna an trasnar ceann sin agus an sin an trí ceann the Silver Spear fiidir ar ionta cumasach as contact ligi Lado Byrne.
The Silver Spear, yeah. sé Silver Spear, sé? Yeah. So, Oran. Dólam man an ó an seo nuair bhí mé óg ó mo bhathair. Ó an a fearse, scríb mé píosa ceoil, genimiid an píosa ceoil ar dús. Dá mo bhathair. Yeah. Sin Mary Vaggy, Mary Rogers. Ac an óran ná Stiúideo Cuan. Stiúideo River.
Dí go deolibh. bhaile. Tá seanna hanagaí ar a chéile is tócha. Tá go tíra. Well, Táine gan ar a chéile níos civéid blion, níos mó na chuige blion. Fu seo agus tá cumne go céadú riomh chasúna muid bhí muid sinnim ag chuirm ceáil sa Shelbourne Hotel. Agus bhí mi sé an ag sinnim funne dásaí agus bhí Dónal ag sinnim le Plankstí. Agus bhí mi sé hísteir just bhí mé ceachtail am héin agus hánig go boxseoisteach agus sé sinnim lom agus ar a bhma díirech an sin hiag mé go ró rudan teach specialta go ré leis an rud a bhí sé deanú. Mar bhí sé cinál ceachtaí leis cinál sean tionlachan. Ach ní rócht me sé ar mar tionlachan hiag mé gur cócheáil a bhíon. Agus go ró sé sinnim lom. sé agus an rud is behabhachttaí faoine bhí rudí atarlú sa cheol chugáasta mu sé genú sráhnótaí bhí gold sa tróháin. Bhí séna genna sráhnótaí gold sa tróile. Se. Agus chuirme Simonson agus bhoscail sé rud an go ró possibilities an sa cheol nar hiag mé go dtí sin. Right. So sinna céadú riomh casúin. Sais Barack approach ar lí, ne? Sé, sin rud a bhí atarlú. Agus ar náid bhí dúla gomsa a gcónaí ceol Barack. So, okay, so suddenly bhí... Hui sé réí gun gomórán. Rud a bhí hana féin i do chnáfa. Sé, beidir nar hiicné. Agus nar hiigis, sé. Ach bhí sé an. Agus hánig an slí sin ó nuair a bhí mé ag seannim le Andy Irvine. So bhí Bertigan. An Bertigan mar duo. Chola mé, bhí bhí muid ar fád a géisteach lei sé, leis an sais an... Bhí sé goscailt, bhí pioneering a bhí a gceist, ní léon dat fí agus... An visual chomá. Éisian tú rás sin céad cearnín ar an Plankstí. Bhí sé inta sumil just nóí bhí go raig na ceoltar bhéile le Liam sa... Ba Hewlis tan piano. Oh, yeah. Úslucht a buint leis. Bhí sé omlán difriúil. Ní sé fá lucht ar an sean rud bhí, just bhí rud seo bhí sé omlán úr. Úr agus abí. Agus orsa chomá nach cha. Bhí echoes of the rud a cín teile. Bhí cinse. It's trau rud. Agus caiit is muoine, níor miseach beidir seaachnaíon déag díos tam sin. So agus just chuis sé gon go mór. So tan cumne sin íta láidir an go fáil. Bhí blea clia úr, bhí annach chuid a tharlú am blea clia gan ná. Bhí, nó a tosú a tharlú. Mar dúir tusa bhí daoine marginalised ach bhí ahrú a techt. Bhí chat a chéile, agus bhí sé mar melting pot. Fili agus... Well, bhí finneh sa chahar an tam sin. Agus chuine bhí gailinn agus agraíochtaí mar sin, bhí sé dínta gríomhach an sa ceol tam sin. Agus bhí daoine chu sim sa Gaeilge, agus bhí daoine chu sim sa cultúr. Agus rud damda bhí an fásta. Bhí rudí atarlú America agus san rank agus bhín ahheoch an ceilteach go ré sa Bretáin agus áit mar sin. So bhí funineh ar le háart san áid. Agus sin sin na clubbaní ceol seo atarlú, agus go special slatteries Sráid Cape. Agus a hannig céadne stíon sin just bhí mar a fornason. Agus bhí sé dé thucaile go istehan sin agus ar an nád an thucail sémas
leis Paul Brady leis Agus bhí céiste leis an cinál. Bhí éagsúlat milsnach sa cheoil. Agus bhí sé really specialta. Cad faoi cúpla, cofaí dras eile. Cúpla cornfaoip an úr seo. Seo céad ceann dóla mé an cornfaoip seo ó fear bhfuil anmheasa go mar gunne agus mar ceoltóir ceantas na figiléiris cumasaí sa tír siad am héin, Sean Keane, sinne leis na chieftains, ach mar ceoltóir an héin. A rís tá ná sinige dul timppel ar an melody. Cinse. So seo sean cornfaoipe agus sílim go bas ihar chun an clár a rís. Agus an tarna ceann fuair man ceann seo hanig leabhar amach sin the Goodman Collection, bunaí hir ceol na Bíbarí guaig mún. Agus hartfa am a gorta bhaile sin na portní seo. So seo ceann agus teidirtar tá sé méle over the moor to my nanny. Chuirde Liam Ó Maonlaí seo I gcuan an cheoil is sa Stiúideo agus I maoinithe a nocht tá Paddy Glackin agus Dónal Lunny.
Dónal Lunny den trúallum do bhartar lár. Lúidiú cáiliúm waiginius tríomhruach na ceile gas teilifíse. Sagart na fainse chéile nó eile fáil nó go dígin cáintán chéir seo chus gréigis chun do bhreá. Níl brógam, níl stógam, níl stólínam lena sín síos. Níl mo bhríste fóna bheits ornúi tá mo phléide gan fí. Níl gáfíne sa dáhain órám is go rámí sa Christ. Is tal an devará nóil sa tór orm Fuilwach na dí. In a chonins ma chalín ban Tá bínis I gacha foculhai is liom a gahi gachi an O chalín vig malwachar den troara me fannach gofol ach tair trasna na banata gabruach na klengas tesheva
despeles a ní bhrinne lá bailínis gis gadal luarcha ní órá a ní bhrinne lá chuis is dóidí déal is me lom. Má sé bhil me gaire na gaiile bhéad lechad ní bhótas ní hocha déanaar ge órá a ní bhrinne lá tutam le láí déal is me lom. Tín dá ga chala gan me di le war a ní brinne lá í néal is me lom. Ferma me tá bhar min ferstal sa dis láir gachan na njommer de war a ní brinne lá chuis is dóidí néal is me lom. Ferma me tá bhar min ferstal sa dis láir gachan na njommer de war a ní brinne lá chuis is dóidí néal is me lom. Ferma me tá bhar min ferstal sa dis láir gachan na njommer de war a ní brinne lá chuis is dóidí néal is me lom. Cad sanam den ceann Derek sin? Blarney Pilgrim sílam. The Blarney Pilgrim. Tá sé deasan cinál dóigh hin sa New Bunga League agus
Páidín Rafferty le Páidín Rafferty, yeah. Tá crut céan Tá. Agus is tócha gur cumach na hóráin sin le rionce beidir. Sin mé, cinse. Tá na blianta a go bháil Haring agus tá ceoltóirí óga teachtanis agus tá fuineh nuas ar an saoil agus tá an glúin óg agus... Well, tá an ceol tá sé iontas sláintiúil ó héh daoine sinnim ceol. Tá na mílta ceoltarí an so Ní bail, tá pebarí agus tá... Ní ré nimníorm faoi tóchaí an ceol. Ach téanú bháin tá nasna na lochtéisteachta. Se. Agus mas ceoltarú henantín ceol caiit daine féidirtí le éad lacu. Le éad lacu. Agus níl sé sin atálú go leor. Siar dúsa. Anna sinnim. Ach ciilis si sinnim. Is céhó. So agus sin, gur cór fan cóirlealaíon agus na húdrá seile, beidir staidir a dhéanamh stansrút sin chun lochtéisteachta á orbairt sa tír. Well, I mean, bachor go meach an radio, just go meach sé an radio. Sé cinnte. Well, ní clunne tú ceol tradiisiúnta. An radio? Radio hain. No. A lá an lé. No. Anamh. Agus nuair smínim siar le nuair bhí Tony McMahon a general léiriúthairt na sios na seachtaí, bhí clár aige maidin de céadne ar an néadlog cis an ceol chudáí mar de bara. Agus bhí sé bhí saolaí milsna buint leis an chláir sin. Ceol a bhain. Agus níl gá ach cúpla seo don dóid sin a bheith an. Go naithníí muintir na hhéir an catá acu. Sinna cinnte. Cinnte. Catá gaine muinte aon. But tá sé tá mud a líg tá sé iontas sláintiúil ar fad. Tá nach bhfuil. I leon orasmhí sin. Agus ceoltarí teachta níos agus tá siad ilte. Tá siad ilte, go mór agus beidir go bhí sin beidir ligige tá beidir ró ilte. Agus gúil siad a caiilúns cinan an nádar agus an crí. Agus an sais fiantas sin. A bheitsásta beidir a bheith mar... cinnte. Piléir an le hain, Ná caile. No, caile mí sé, no. Tá mis sé chun trí le bhaintas súntrí. Ok. An úr seo. Seo cean dóla me ó Paddy Glackin as slíomh luachra. Agus bhí stíl milsnathe agus múnseoir den scaidh bhí an agus hanig glún fidéirí amachas as an ceantar sin seochar go sésin teas na daoine seo. Agus seo súntrí agus tá sé neamhcotin go maiid mar tá cúpla páirt a buint leis. Agus tainimetar na chola an seandaine. Chola an seandaine.
Anías Maisibh. A chuirde fáilte romh go cún an cheoil, tá muid an seo radio na Gaeltachta sa spidéal, agus tá Dónal Lunny agus Paddy Glackin I maoinithe. Sin trúi na mise sin trúi na mise ban fáidí. Sin trúi na mise sa bhain tá hiige bheáilte. Sin trúi na mise sin trúi na mise ban fáidí. Sin trúi na mise sa bhain tá hiige bheáilte. Bhuail si siad na clachna tá na béla na báiga. Fráidí me seadrí na fuine go fearna bhaige ban fáidí. Sin trúi na mise sin trúi na mise ban fáidí. Sin trúi na mise sa bhain tá hiige bheáilte. Bhuail si siad tháinerásin tánig daoine bar atágaí. Is teag tíomhaidí socha is í fearna bhaige ban fáidí. Sin trúi na mise sin trúi na mise ban fáidí. Sin trúi na mise sa bhain tá hiige bheáilte. Port Lúscaig. Tá
Is mai leat iad a Dónal, tá agam sin. Sé sin ceart. Is mai leat na hibhreacha agus na méadar agus... Sé bunim salt as na eccentric rhythms. Sure. Yeah. Is breálam an sprí a bhí an agat leo, like, tá... Oh, God, is... Yeah. Well, for me, blas... An chéad blas ó Dave Brubeck. Right. Take 5, and yeah. Take 5. Yeah. Go ddíreach agus an sin for me grim album, LP. Yeah. A bhí corthamach aige, agus bhí... Bhí ní smú ná 5 a ceist. Bhí the seachs. Agus an ní, agus hainge agus... Yeah. All right, so... Ansimúl. Ar a bheith sin an gateway, deit ar lí an sim at spraga on it? Beidir I gcónaí iné sin bhí me ag lorg rhythm nua nó agsúla. Sure. Agus bunim salt as. An Port Luasca, sais rud gailecha sé hé nach ar. Well, tá sé mar chuid an Jig family. Yeah. Agus sin an rud an chick na réalní as Alban. Yeah. Cornfuipi as Sasson. Agus tá na portní ag an héin. Well, Jershid gurú sé bunny ar stíl idalach, an Jig. Yeah. Ach, tá cinál canúns tá go chéin agan. Ní léon dá fuis, yeah. Agus sin tá sé rinse tá tan Port Dúbata in 6-8, tan Port Whisky in 9-8. Yeah. Agus sin tá coppla cinál in 12-8. So tá cinál éagsúlat in san cinál in support. San struchtúr sin. An Port Luasca sin 3 buine de 3. Yeah, 3 agus 3. Sé. Ach, tá sort parallel in Bulgaria. Yeah. Dr. No Macedonia, she number Dr. Deichiú. Okay. So, Port Luasca. Deichiú. Okay. Yeah. Achs 9-8 an dácheann. Sí. So sin ní bhuiile san bar mar a Yeah. Tá bheith... Sé jazz. Tá sé jazz. Breála mé. Agus ar lí tá sé na faoin tugann siad nódáit dus na féidireachtaí freisin na dénn. Na cinse, yeah. Yeah, agus daoine chuig go bhaim mar raibh... Na daine tá neirid sin tífa. Tja, ní léon Ní hotalm idir lig a lúil. Mahar, dosach. Agus an sin John Doherty. Cinse as Tirconal. Agus an sin bhí neirid sin ceoltóirí thar fud na carach. Agus chuig giom daine thug a rinne chuid ceol lom, daine cosad John Kelly agus John Egan agus daine cosad Tommy Potts, daine mar sin. Sin hanning mé faoi cinál tionachar farháin sin Tony McMahon. Sure. Agus an rud a bhí an Tony wascail sé rudanseat I mention faoin ceol. Agus an rud a wascail sé an cinál conas ceistechar faoin ceol. Agus a bheith fistrach faú an ceol. Nach rón sa ceol just daine mu sinnim go funineh eile taobhhéir den ceol seo. Agus chuir sé mé ar cinál ar thoras chun sinna alamá agus a scrúdú. Okay. Agus siadam go ró sesin gur hiic sé go ró ealaí an buint leis an rud seo. Yeah. Ealaí na bhí fréimhethe sa cultúr, Sure. sa seancultúr. Sure. Agus chuis sesin na gcion go mór orm. Agus is omí bhuair a hit me héin agus Tony má, seochar go róid G-sport faoin ceol. Gone out, yeah. Ach sin an rud is, bhí sin táhachtach. Yeah, bhí Tony sásta labhairt nach rá. Agus bhí sé anna éirimú le nach chuid cainte. Agus bhí sé spláncáin. Bhí splánc agus nuair smaointear an clár radio croí sin long nós. Rhetoric, yeah. Nuair a hála sé sin, nuair a hanig sé sin bhí cinál fadí sa rahanniu. Bhí mis seo gobar Yeah. agus tá cumne gom An breth. Yeah. Well, bhí mis mar taidir agus bhil cruniú a gcuin an seart an rubach lá agus bhórm sa beidir léirhheas a scríomh ar cearnín. Agus bhí cinál aglam, tá cumne bhí na stíl láháin agus bhí golfríd rudí so
thug man script dó leis agus dúir sé a script agus an greidir tá sa chaach se tá scrípa go dúir se. Agus leir me se just gorás scríba sé. Mar tá go san nach greidir tosa sin. Right. Tá cin se bréige. Yeah. Right. Yeah. So chuig me reis scríime rud. Agus hiic tú é. Ó hiic me rud, bhí ce láglóm sa a bheith onracha faú an rud a bhí mé. Yeah, agla go Duine ba cum an Tony. Yeah. Bhí sé seo níos táhachttaí na mothúáin na bhíh na daoine seo. Bhí sé bhd níos mó. So sin an rud so chuime sé reis scríime an rud. Agus bhí ar Mícheál Ó Maonlaí léamh má. Mícheál Don't sé roias, but anyway, but sin rud bhí an agus bhí sé réomhlóideach. Yeah. No, Harla bhí daoine agus The casualties. Yeah. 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 agus thuá leis na ggéirbhas na sin bheith géir. Yeah. Oh, yeah. Agus cruúir daoine. Agus dúna smaoine mar eis le bhí chuidmór daoine gortaithe. Yeah. Oh, V. Yeah. Bhí chuidmór daoine agus mis sé scríomh chuidir na rudí seo. But Yeah. sin mar a bhí sé. Sin mar a bhí sé. Sin mar a bhí sé. C'est la guerre. Sela géoch. Yeah. Yeah. Agus hiic sé fásta go raibh daithnaí a buint leis ceoil seo. Daithnaí a bhí uaignach Yeah. agus a bhí dorcha. Se. Se. Agus bhí sé sásta plé leis an dorcha sin. Bhí. Yeah. Agus bhí sé morálachas. Ó bhí. As an dorchadas. Yeah. Agus heis sé ar son na ceoltarí a bhí ar an dhéanam. Thug sé ardan de léiriú Tommy Potts, Seamus Ennis, Seos Fahini. Yeah. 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 Agus bhí sin táhaach. Agus thug sé ardan dúine. Hiic sé go Virginia chat mar glúna chat níos agus thug sé deistún. Bhí sé mar bháil an batí ban nach rá nó Bhí sé an. Bhí sé Agus, yeah. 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 Bhí sé ar feidh blian. Agus conas mar a Harlan batí band ar smaoine a bhí an nó just ar hála sé gur a bhaithna go bhar chéile agus gur. The sort of anniversary ag Gailin. Blian sfithe. Yeah. Hanny muid lig le chéile. Okay. Chun é seo a dhéanamh. Yeah. Bhí chaspántas acu in Ireland House bhaith Stefan. Okay. Agus bhí orine sénim ar bheith uair leig. So just hannig le chéile agus. Yeah. Thoisiid a buint pléisiú méid nach massa. Agus hiigmeid Yeah. go rodneart a go rein seo. Yeah. Yeah. Ní dána gur óid jobal go fáil, but Yeah. bhí Holy. a buint pléisiú méid nach más. Oh my God. Agus sin just agus hála sé agus Agus brahan an saoil mór an pléisiú sin chomá os na cinse. cearníní, you know. Tá sé leis chósaléir, tá sé haunted mar a dúch like man. Portní henmeid cearnín céad batiband agus mit sénim na Portní sin is the Ireland House like. Seán rud le fan tam sin bhí rudí atála agus bhín funineh seán Yeah. agus le bhí sé sénim le Paddy Glackin tam sin agus fi sénim cóirtiúil natsa nach go forbalta, but go nabhar amálta agus bhí aine go níl strín agus aine go mar matmanáid. So bhí cin an aine gon ar a chéile ach just dóid hanig sé le chéile. Agus ar nóid bhí Tony anna tús. Yeah. Yeah. Tá neamh irimáltacht an a háhachtach. Oh, yeah. Agus Tá sé an bhí sé spéisial agus tá cumn le céad coppla gig ar rinmuid le. Céad gig ar rinmuid siadm sa stadium. All right. Rinmuid support de Steelhouse band. Oh yeah. Wow. Agus bhí Tony sin in na níhe sin. Agus sin sin crackas. Anyway, chun túna bhile. It's better go múla bís túna le John Doherty. Ra bhaithna go ar John? Bhí aine bhhaige mar. Casadh méon ar bhí mé néimlín díis. Anya. Fearsúla bhíon. Agus eisnan fear better níos má de duine béile wascail séisnan sim atá gom sa ceolhain. Agus tá cumne gom bhí me tús sin 1965 go bailú ceolhhaid agus bhí mis óg agus bhí tús sa stair sa Reading Bridge hána sé amach agus casadh mé agus thoisi sé caintlam. Agus dtíir seorm i méir le dtíir seorm Roma abalta siúna bhfuil stúirt ó cinnte. Agus bhfuil ar bhaile ceanna a bhfuil. So bhfuil me se
the Earl's Chair, the Covenant Member, Gadisha, agus, Deishelum, agus, and Shindurchelum, Kaitas a Yalan to Hurt, Durchelum, Guconio to Silish Cheoil, agus, Warshin, agus Tashi, the Tligan. Fwy yasa. Oh, yeah. Chwyrwch fwy yasa hw. Agus, like, so chwrna ia hannu inta mai John. Agus dóla man erlichin ceoil way. Agus dóla man cwtwa rodi era tefa mwyntin ceoil o fe just a fe caintlish. Dyna, yeah. Fi seil asam grach catchige. Agus hannig sin yma ffridio cwt ceoil. Pwynt rhaid as y boron. Oh, yeah. Gohalling, nar lagas í sibh. Is mise Liam Ó Maonlaí, agus imime tá Dónal Lunny agus Paddy Glackin. Agus tá muid a caint ar chórsaí an tail agus ceoil a goitine agus dúchas síintir agus í siúd a chuig go bhaimirin agus siimint ling. So, well, tá nuad seo néis tob chomadóireach, ní raibh an focail seo cloiste gom gur dtí gur chuid mé a món a bheith buinteocht leis a rud seo, ach tob chomadóireach improvisation agus níana muid rud a chéint. Ché?
Maisih. Sin áiteile. Áiteile le dó. Tá sé inta samúil bheith cinál a ggóútar agus daoine teanna ceol mar sin. Mar han sin rud a níomsa. Tá tá mis cinál taobhsaí a struchtúr. So agus tá sé cinál deíarm féimú mar sin. So tá sé inta samúil just cinál dóid tá sé bheith cinál macála tharla. Tá sé anna hainehach. Tá sé taine bheith nach bhfuil. Jazzam ru le. Is jazz, mílteach jazz. Gur mágad. So a sé fá písa dúinar a mazúki. Níl an airid sin páirtaí agam ar ach tá haine gom ar The Humours of Ballyloughlin. Yeah.
físa ceoil nach a... Ja, sé. Tá órán a rotú ar a garig agus ví tú caint ar leagan ar le. Ó sé, so buna mai tríalas, agus an sin tá chun tríal a bhaintas leagan de toss the feathers. Paddy, just mar ábhar sime, Sé. tá an órán agamsa rotú ar a garig. An versa dó agus an sin é a hógans just chun beidir léiriú. Okay. Okay, just cos mé Yeah, agus an sin ra sean riil. An riil. Tá buní ar leagan de chuid Tommy Potts of Toss the Feathers. Agus an rud a bhí geiste gom in tsraith ceoil sena cinál freigar a thuirt ar Tommy. So, bun tosa tríal as rud an garig. Rotú ar a garig gilú a bhaca tú ein mógará. No bhaca tú gilin a finne agus ceann am rá. No bhaca tú an túil bachúras po vín se blá. No bhaca tú má Valentín nó an sin dáglaí mar atáim. Da ví ar a garig agus chanig mé
chuirde bhí sé bheith géisteacht an seo a raidió na Gaeltachta chuan an cheoil sa spidéal féchan amach chuan na gaiileh agus cheann bhórnis scéirdúil agus an seo me hánta a nocht bhí an frihléid agam a bheith ggólód Dónal Lunny agus Paddy Glackin. Gur mágah a chuirde bheith asachta bheith léing. Pleasure doing you. Gur céad maigad agus is fér anmh bhuain chans ceoil a henim mar seo go nábhéar Malta agus go críúil agus just chun seansnaí ag lecu níl féime níor nervs bí orm. Go má, so gur céad maigad. Gur míle mágad agus go dtíon teachn se chuin a chuirde sláán agus beannacht.